Kali ini kita cek sound knalpot big volume. Headernya dia R9 Drake 54, ini juga 54. Dia bentuknya mirip Kia ya, Kia Speed lah yang terkenal itu. Ini big volume, panjangnya 45 cm, inlet 54 dari Astina Jogja. Special request dari Astina Jogja, Ninja 400 250 inlet 54. Kita cek sound ya.